lehḍer akcimi, wayeḍ ad t-yewwet. Aḍer ad t-yewwet. Ah, ça dépend t-yewwet, ça dépend ad t-iɛerri, ça dépend acu as-yexdem meskin. Slam Rebbi fell-awen, bonjour, azul, akka d-twalam, d timlilit n taḍsa, d nnecraḥa, akken qqaren, i d-isemlalen anaẓur Yidir Bellali akked umedyaz Ccix Ɛmar. Mlalen-d i sin yid-sen zdat n yiwet ṭṭabla di lqahwa, d tagnit i d-neḥḍer, anda i wen-id-newwi d acu i t-id-wwin awal, akka ttaḍsan, amek ayagi yettarra-yaɣ-id ddehn-nneɣ, ad nuɣal ɣer zik-nni, amek i nettqeṣṣir di tejmaɛt, amek i ttqeṣṣiren Leqbayel di tejmaɛt, imi ara d-mlilen, ad heddren s lemɛani, win as-yeqqar, win as-id-yerr, wa ad ttaḍsan, wiyaḍ ad d-fehmen neɣ ur d-fhimen ara, tikwal ad ḍsen ula d nutni. Ihi d tagnit i d-nseǧǧel ass-akini n 19 décembre 2016 di yiwet lqahwa n temdint n Tizi Wezzu, anda neswa latay akked lqahwa. Ad d-twalim ihi tagnit-akini i yesseḍsayen, d yiwet tagnit ḥlawen. Vidéo kan akka ṣafi. La vidéo neɣ d acu? La vidéo dagi. Ar dagi i d-nsaweḍ. D ay d-yefka uɛerqub. Megrit leɛǧib. Tura ma tmegreḍ aɛerqub-ik, meqqar megrit kan axir, ur ttwalin ara. Ur ttwalin ara medden. Ṣrif, ṣrif. Aṭas i tt-yessefḍen ɣer dagi. Ini tt-sebbeḍ ɣer da, ɣer da, ad ččen warraw-is. Meḥsub ayen akken akk imeɛnen am akken nekkni ur aɣ-ilaq ara. I tebḥirt-agi n ddellaɛ i d-ḥekkum akka. Netta lukan ad yesseqdec ciṭuḥ kan. Tebḥirt n ddellaɛ. D ameddakel-is deg dagi, i tt-yefkan i tmenǧert, akken i qqaren. Ad ken-ɛerḍeɣ ad t-id-rreɣ ubrid ula. Ad ken-ɛerḍeɣ ad t-id-rreɣ ubrid, impossible. Yeffeɣ, yeffeɣ. Aki, d Rebbi, ruḥ ad tezzenzeḍ tibḥirt-ik, agad Rebbi. Ɣur-k 150 melyun, Allah ibarek. Yeḥqer. Yugi ad tt-izzenz. Truḥ ddeɛwa iman armi d asmi 150 melyun uɣalen-as ɣef 70 melyun. Yezzenz di tberwiḍt. Uɣal yettru, ad d-ɛemmer, ad d-tesseḍ, ad d-ɛemmer, ad d-tesseḍ. Yenna-as, d acu i k-xedmeɣ? Yenna-as, ur tettaɣeḍ awal, tili ur tesɛuḍ ara ar dagi. Inwa ad yerbeḥ kter. Inwa ad yerbeḥ kter. Yiwet n tikkelt, awi d-ḥkuɣ tagi, wala awi d-ḥkuɣ tagi, gar tacciwt. Sliɣ i yiwen kan, mazal teṭṭseḍ. Sliɣ i yiwen, ur fhimeɣ ara acu d-iqqar. Armi qrib ad d-yaweḍ s axxam, fehmeɣ yeqqar, yaw sserfeɣ. Ffɣeɣ. Ffɣeɣ-d akken-nni, lḥaṣul, sɛiɣ-d abeṛnus, ffɣeɣ-d ɣur-s. Yessers rebɛa tḥewdin akka s ufella d lɛali-tent. Dɣa yekkat afus-is s wadda i d-iwezzen, ad d-yessekcem direct au sachet i d-iwezzen. Asmi yewweḍ s axxam, ay at leɛraḍ, teffeɣ d tiberdac. Tiberdac i d-yefka, tiberdac, teẓriḍ taberdac d acu, tesɛa aqerru meqqer, mi teẓra keččini, ulac d acu. Tesɛa aqerru-nni, fiha ulac. Truḥ ad tibɛed, wa nniɣ-as wigi, argaz-agi, lxelq-agi ur ttaǧǧaɣ ara tranquille, ruḥ ad tibɛed. Asmi tewweḍ, ṭṭfeɣ-t-id. Asmi wwḍeɣ ɣur-s, nniɣ-as a weddi, nniɣ-as mačči akka, mačči d ccɣel, mačči d ṛṛay. Inna-k ẓriɣ a wlidi, meḥsub d amɣar cwiya akken. Yeskecdiḥ kan akken nniɣ. Nniɣ-as, inna-k ẓriɣ a wlidi, inna-k lḥut lɛali aɣezfan. Inna-k iruḥ ḥerraga. Inna-k yextar ad iruḥ ad yeww ɣef yirij, ɣef les braises. Inna-k yeffeɣ-d seg waman, terrem d waman. Ǧara di leḥbab. Ǧara di leḥbab. Tamusni, ur yekk lxir i yečči. Ulac lwazal. Par confiance. C'est laman. Yerna kečč ulac acu ara s-txedmeḍ. Ulac. Ur tettnaɣeḍ, ur yelli. Ur tesbelɛeḍ ara keččini, wayeḍ ad t-yewwet. Aberrani ad t-yewwet. Ah, ça dépend, t-yewwet, ça dépend. Ad t-iɛerri, ça dépend acu s-yexdem meskin. Tǧara di leḥbab. Tǧara di leḥbab, leḥbab ma ǧac. Kuci tura tizani-agi, ma d tizani dɣa ṣṣeḥ neɣ? Nekk akkin ur s-ttamneɣ ara akkin. Anwa, tura nẓer acu. Ah, oui, ça, Lqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.